Kan hawipa nih sia peng nawlbia na chim le kan mithlam ah cuang mi te um te le zei ka ti le kan sangah nungak dawh taktak um le ka hel ti. Na ka daw maw ka ti lengmang le saupi ka hel le mifim kan ti cu kan duh lo kan daw lo tiah direct in a ka ti siang lo le. Christmas lai a laksawng ah thlalang a ka ṭhenh ti. Zia thlalang cu ṭhen. I zoh seh. A mui dawh lo hna i hngal seh. Hi tluk ai dawhmi hna hi ka helh lengmang hlah seh tiah thlalang a ka ṭhenh ti. Ka hawipa nih zeitin thlan a tuah ti le a ka ṭhenh hnawh chan ka hngal lo le ṭamhnak ah ka hman le ka va helh ṭhan ti. A petu zeidah lawh lai? Ka zul u Pathian nih nawlbia hi sual hngalhnak ah Judah mi a pek hna le Farasi mi nih ṭamhnak ah an hman. Na fiang maw? Sual hngalhnak an hmang ti lo le zei? Tam deuh a zul kho mi paoh nih zei an ti? Midang nakin ka fel deuh.